Molo sisisa. Molo mama. Hayibo ngathi iwoshi yam luyifakile esandleni. Hey hayi, ndoke ndive ke namhlanje. Lo mntwana usithatha phi isibindi esingaka sokuthatha iwoshi yam ndimdala? Ye wethu, ye sisisa, iwoshi yam nje lilapha kuwe. Sukuma, sukuma mama beka iwoshi yam ekamereni lam. Yeyi, ye ntombi, ndithetha nawe. Mama, ndiyala Iwoshi yam. mama, ndoyibeka. Zisa, iyafuna mna ndiqhwabe ngempama. Mama, kanti ikhiphe na Woshi yam. Ndinike, ndinike. Yhu, usile. Awuyazi. Kwenzekani apha ekhaya? Umsindo ndiqhamuka le sisiza. Utheni mntanam? Thula thula. Hey mamakhe kwenzekani apha ekhaya kwaSibiya? Hayi nguye nalo mntwana. Hey. Ngulo mntwana nje utata uSibiya. Wenzani umntwana? Uthatha iwashi yam uyayifaka ndimngakanani kuye mna. Xa ndimbuza Suba uyandolozela. nomsindo emntwaneni. Ukhumbule uba thina sobabili asinamntwana. Ingxaki iphi? Ikwalapha kuwe ingxaki. Awufumani bantwana. Bendingayazi kanti Umntwana ibinjalo, wangabi izojika sisigubhu ngam. sakho. Mawuye kumbetha. Hayi, musukumfuna umntwana tatakhe. Igqom lakho lomntwana. Uyalila Hayi ke ndixolele. Enza uba ulimelwa mntwana kona. Awumele ndimjonge. Awumele ndimjonge. Yenza kundimazele sisiza. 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 Uphi ngoku? Yo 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 yo. Ye lithi khawuzojonga lo mntwana umlimazile. Wonzakele lo mntwana. Hey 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 khawuzojonga. Imlimaze ntoni? Isa isa isa. Yenze. Jonga jonga jonga. Hayi uyazazi lo mntwana, uhlala lo mntwana. Uyazazi lo mntwana utheni. Yini, Hayi, hayi. Jonga ekhaya. Ndiyalibona igazi, uyalazi balelani. Ndimbambe njani, ndimbambile esihlakaleni. Uyabonakala uba Mbuze naye. Awuzalanga. Uyabonakala uba awuzalanga. Awunanimba. Awunanimba. Umntwana wonzakele uba. Njengoba elimele nje umntwana nje lithi Angilimazanga mntwana mna. Uthathe imophu usule. Yho, ke ndiyezwa Inimba yiloo nto. awunayo, awunayo mfazi inimba awuzali uyabonakala. Uyabonakala. Akho nto ethi nje diki kuwe kwalapha emzimbeni ubone uba igazi linje phantsi nomntwana ulimele uyaqaqanjelwa lo mntwana. Lithi ndithetha nawe woye umntwana lona. Ndithetha nawe ungazalwa ukwenza uba kungabi nangqondo. Ngoba kaloku ibhadlanga le nto yenzayo mani. Hayi kho ndiyeke Sibiya, kho ndiyeke. Ndiyeke. Lo mntwana uyalila nangoba umhoyanga kwawena. Untloboni yomfazi. Tyhini. Yes, sis. Yiza mntana. Yiza. Yeke ndigeza lo mfazi. Tata, nansi ifoni yakho. Awuzophendula. Hallo? Hello, tata umfundisi. Ngumama uSibiya lo uthetha naye. Ewe tata, hayi andiphili tata, akho nto intle. Hey. Bendicela tata uba apha emalanga nje lethi usisele umthandazo apha ekhaya. Okay, andizoza ke mama. Xa ndithola ithuba. Ewe tata, hayi ndingabonga kakhulu ke tata. Ndiyabulela ke tata. Bye bye. Tata kuphiliwe. Ingabe ngubani lo ukufowunelayo? Wabonakala umoya wakho uphansi nje ngolu hlobo. Ndifonelwa ngumama uSibiya. Ndifonelwa ifemeli yakwaSibiya. Ithi icela umthandazo. Ingabe bawufuna nini tata kungxamisekile? Ngoba kaloku namhlanje emalanga ndiyaphangela. Angathi bawufune apha emalanga mani Kwanamhlanje. namhlanje. Oh yini tata sawuyondixolisela ngoba namhlanje ndiyaphangela emalanga. Angeke ndikwazi ukuhlanganyela kunye nawe. Hayi ndizobafike ndibaxelele ndikuxolisele. Ngoba bayakwazi vele ukuthi uyaphangela. Ake ndisukume ndiphinde kulaa nto bendiyilungisa phaa endlini. Okay ke tata.